chetire chiteke 14 mumaga yechinsa ibere semambia bono ni go bono nande twanyare ko batokonyara libagaba ni ase studio gaiga elitoba tuchi gutware nkwana anana mono yokumurikira na korora nara liagendete gokorekana asense moyoburai na anana mono asense meli ya siasa bagani abambugata gaiga ase studio yo mere ndikaite kwaramura bire ikiri no arenga agachago kyumurira iga kagenda nande ntegete koranga nabuguriti kibiriti ari myumurira ogati tiganchakire kurwa asense meli yori bwogeti umurire ikiria tebilie taliaye egere manye komo mugeni unde libaganera nyarako ba tebilie taliaye karibu sana biya mono moraria asena inde libageriga na ndatawata ngambia mono asenya sase ngina ndato libagari okuboka litukoria rero elitunyare ko batogo sanga aya rorekanira ase weekend na ase wikiri ngima yaeta aseria tayonkuru kwa Hassan yangau kurwa asanse moya mawawa na bakuani rimwesi pia bagusiba mintasa asambategererata biya mono sana karibu. Okay. Hassan kuruchise mochia mawawa murumi nono alense miliende ya kabiri studio kawaida mugeni onde tiga mweli bagadera yarako bagatebeli etaliaye na ndamono tumanye gusenere ndi kibusia bukwada biya mono sana seribaga na incheti yangere libageli gokwani abagusi bonsi pia se babeta ime yagusi na isko yagusi una bwakire bia samariete ngoro kwa umunyagatari Boniface Keksu onde chairman ya clinical officers ya se county area Nyamira. Okay. Kaseite eri chinsemo cha Nyamaya West Mugrango Nyamira county. Okay. Bono nimbwate abanyamira bokagaiga yo maguru magwa ruguru yondo to Kanyamaya se bakabwata obochorio bakomwanchu murigereri na kiranga kibu na inchegera ngo chaka no mogeni gaiga bono ngo chakira umunyagitari nyagitari nero gendete na kuruwalia ibinyegera mbirororo na bateba ngekenyegere kemo usekenyegera ngikunyara kabage komenya giyoka pi munyagitari umurabaro yunkyo mineti ese mambi yabono parasite etego yara komenya yoka asini ni nabogo tatebinga aye parasite sechinda se lingane limwe ngaki umanyete parasite ne menya yoka ye parasite kanyara komenya yoka baketu ariga ntotokoro kabuna host igomba ketu ari host emanya konyara komenya ni host yeye mwanya bantu rabe gose ego dependa nabeko mwanya bantu nabeko beminya marakini nabeko menya ase host. Okay. Mwanchu muligeli kwegure magana yebanya gitari ikiraba tabagera lazime tu ari host. Hassan. Yes. Sansa murana. Ekene yaranga komenya gyoka. Tekina kieka yana gya magana. Ngarasi make watire rasegete. Na nda soboge mabuna bure. No antu buna tolega. Ai tanto le vinyagara rasegete, ose vinyagara ambira asetore. Tanto le vinyagara rasegete, ose vinyagara ambira asetore. Abako nyarubuna tuli ikire abande tubuli tuli ikire na ndu le vinyagara ntoka bayitu tweka. Tutali tasegete, tutage turucho roto amache gara ne tunyara ka batoko genda busyo nakora. County ya Nyamira. Ontete kora chakira ngakimo gendrete gotoburualia nande buno mocheremani mirubiri kieli mubwate asaniere ngo cyara batebinga bunarigirete kinyagitari kuruma wawa nabaroja mariyogo naro westai miyamona sana asama ngana yo bobweni ngaite une county ito ya Nyamira ya Temire na temete ko beka mariyogo asinyagitari through leadership yo mawaziri oito o Nyamira o health ne department kwa jumla na abanyagitari sore no changamoto mono nchomete ntwe tore bali to kurwaniriri clinical officers haki yabo yegusia na mangana promotions hokomentrende kirogo kya abanyagitari aba ne bintu bindira kinene generally on general but ya Temire department ya Temire and then andrete ko korabia ko sio enda bunya gitari itena ne ya Nyamira na bakora buna ubonjere bwa tokire tenge buna kale sa inaenda na bakonyora buna ibintu ne binge birona ndo ko bweni unkororo kurukuya. Okay. Igo batemire kurarigirira nara nyagitari ya Kenya tandire muri abacha bakira bakorera uburwari gete basoke bateye kesi kentu ace tugekora
tukakora gaiga one of the successful stories Nyamira yakorire njire chieji bona ase buno korigereri bwango iga bintu birutaga kore kadire ngakienda abande bari bacha batatebya match tayo na ara match abekirwo ororo bande bataba abanyagitari bari committed isenyencho ukunyuru kwengeria rero mapeme gwika mubuko for the last ange metinye tatu county ya Temiri for the last ange miaka ange nane kuru na gasweta sigasi the last 3 months na county ya Nyamira ya Temira triste salary ya soire mapema ake togo cha ase amangana of course banda bange bale demotivated because of one or two reasons because of unachi promotions chinyenge cha bere chikonyorwa sama tukamange so but recently mba promote abantu na ande kaba affected as a payroll we hope chicho purupunjire chi atikalite chinene na chiro chimaje bakora advertisement bwango iga elinde na boro banyara kuba promoted because healthcare workers babe demotivated na bakonyara buna no bakorera bwegasi bwabira obokong mona sana to jindi byakabira emyaka ya maye negetaru na Nyamira tia bwate nto akarukire a CT scan so currently ne bwate CT scan ande rengi ya mono sana because na bekurus chibicha chingia chikororo wasoburu ile bonde bonsi boli bogana ile CT scan Masomyera naroro maete narongo ruzibijiro masomyo bora masomi naroro kaite karo monta akiro bichega 12 hours inji ko era report ya tarasoka alafu na majirende na chaka ba drill nyagatari wane nyamache sai nare nyagatari isainde to wojane mochari yaro siku bia sana is one of the best mocharies to gatari ase county to ya Nyamira because nero kokorere gas bia mara wono ngosoka tole muligereri mwe campaign chi county chinde Hassan liruve maetenderi na gwetana na so mtandao county ya Nyamira kotebekananga aba MCA biandalire na ande kogenda ku impeach umugabana Nyamira omurarie wiki rintu akwana ringana ria Nyamira tokarichutania sinini nkagota yo kunyora byanga magana Nyamira no bumuntu okurigereri buya na koyaringori buya na mangana chinsa chinda gugoita moyo na ndenga gotebinga na ndenga tebya bategera ringa Nyamira aba MCA no burai buri executive osebwa bisiyo mugabana na gotebitinga na abanyorase nkaroranga mbari kuruanirira magenderero igo bakuruanirira amangana ari abarengete barabubu nabanyane ringana wikiri nintatageta gogotebia ndebia lakini na bugate okoigwa gotegerera gete chinkuma inga ewikie erionya yaetete ewikie te konyagoka batarabeka gwende emotion ya impeachment na kero to gochwo kore wiki gochira aramisi chuma o mana ri rube ligasoka ngabono rero chuma tatu ngurangere badege egesaraso kia bene erinde bachake ko discuss ya mangana yoko murusia omugabana of course chimbwatere rinchiro roro aseri rube rire kwaroche lakini amangana ari ari kira seri rube moraria tari aro bakubuna egendo bakubuna ngeringa interest chiabo gusamagani yabo tari kororekana kurindwa amono mugabana na inde kabire yaya se ogotegerero ko chinkumeji chikona goeta sikaiga kwamanya kuria raisinga bono siasa ya national ya soire Nyamira eria enyare ko boge korogo osene tenguri mugabana erinde nari national government ira arakana konyoro kutwara ribagari girio go campaign ya Nyamira because go bakwa bakororekana nga yaba kongeira yes ngaibone chikotika because na arorire Mr Boniface munatebire gaiga bitinye tatu ya etire ba Kristip ngegene tenga uno buraibu mugabana no musisi yo yebwe health emotion yekere gochicha nkurigere libare some of these achievements ichomo chairman yatebire nganchire bosyo bugose namagani buna wateba ale ayabo bene Mbaye se Boniface nanya ariko bagakwana goza barategerera ali arateba njetigambangwe omurarira kingo batenga ki ekera abantu babugata magani yabo bene amagani ari bene igagutubega ibigica ya magenderero
Una bono rero mambia umusike poni besi otebire gento kere very positive yo ko moyo gitana gukwani kurunyamira oyo no muntu mutangana na nyoriro otege onko tegerero goteba iguru nyubu ya gwanyamira ne bintu iki step kiri cyakorirwe na endo suko guwa goteba nga semitinye 3 ya etire na kero kuriria semitinye 3 ya etire na rio chisegi cyakea na rio baito umusipiko munyia you know chisegi kiri bare kurwana asemitinye nga 3 ya koririki ya etire cyakeire batoyera irasirini ekero batoyera it means baena niriribaga bono no mugabana agatiga korengera rikurwana mona barabu agachaka korengera ringe gitari ni boto muchando tiganye beka maje agachaka korengera ringa abanye gitari na buchinguru chinye gitari na baragera gendera tigamba emishara burunge tuchinga bono ekero ba kanye gitukurwa sokurwana at least yeke wango kya magendero gakoraki kigachaka lakini naende bono buna naende se ye achakire nabo montara batewi ngari orio naende magendera etri chokoraki talorekana neba naende mbaba successful kumurusi wese mbaba successful kumurusia ntojo tori naende mitinye kada mitinye gitende menge eri naende totoerere eri tochake naende kwebanga ese asamangana ya magendero lakini rende ngakiore banga ne campaign yaiki banga ne campaign abanyamira bagwato muchana Boniface. Yes. Whatever achievements in the last 3 months whatever bintu bya machiri kororekana timanye tigo se I know mokoreri we county government ekere motion ya impeachment yego chichanga yeko patika na ande konye kumwarengereringa mwachakire wakatwa go chibosi ntwano maitega sitere social services ne bandi ya twakwenda chionde ntuntole gasi ne bambo tukondwe tole gasi so mangana siasa mono ntuntole gocha twaka kugani kumanya buna ngikiandera ali ngikiandera muino patirene gando nchikaro kimaite as long as na injenaro che liuke lirie ko gazette special sitting rero endo ngelima ndabuna obviously a casualty maketuke eita impeachment ebe successful osonya teko successful na ndeko mpaka chiserichira ne assembly at the end of the day asenara abantu bagochikumia okay so rende na matukati galito of course na rata mange but umeta mangana impeachment naro it's a process here ya assembly abantu bunantu bono tutagani tutamaiti biya kabisa kerenga ninki lakini nendo dina guse gross of violation and misconduct nero naro chewa valikete so rende ekena ngiri natika tuganye tuyigwango nererie tumanya kumanyango una nere bwate oborito bolibo kugera mugaba natumuka anamba sinchiro because nero threshold nere ganiri threshold nere ganiri umubara bw'abantu noro ganiri Hassan assembly ya Nyamira ngakyoko yenyole ya 2022 kuikiragika 2027 assembly ya Nyamira ya 2022 kuji 2027 igera bese record akijori bende kwa sekretari ke the Guinness Book of Record asokurwana mono na enamba yende yakabirere nyorwe asogotakora kende kia magendero ke mu concern ti mwananchi because ya karo kuri kenda ti wodi chionsipi ebe mbokira mawawa ekerenyo nyama yase musikeke guswa kurwa ando si Nyamira ngimase ti wodi chijemero ngebere oteme kurigire ringa ki abantu ababu nabachoretwe inki bakorera abananchi oje ko ganda se chipara ndari bunembe gutugari se itobu enyinga mono paranchi ni goeteka baka kenyoruki anaria asa mwegaria matoke yaenda ko ganda kuya patoke kuri mugondo eka unse so university azegari area gari kedia mwenya akanyora asara asengeje chipara chitayo onye nchi nyegetari echo at least konyora wachakire ko imburufu nyegetari ya Nyamira lakini chinyegetari chinde chiri chibinyoro chi dispensary abantu ri bakora imirimo ibo bakondoro babuta litukuria era bamakire mbakora taki mbarenge imirimo abasike bari abakuru kwa ba MCA ege ndokende bara nyoro na kawo kinkiringa bara na available gose mbari gotoka asomwa na inji kai no bari giya bono koigwa ngaba nganyete kuruchi sobo igo bamanyete bari komenya na menya Nyamira na ndegedegebe nuko bamanyete bosongo abandi ko bamanyete Narok abandi ko bamanyete Nakuru lakini getengo ikabarese assembly baba in touch n'ibintu bigenderete na kyura be in touch n'ibintu bigenderete onye turu dia so mwananchi
ayo chorire Nyamira kwaru Bosongo wasoya assembly kwera na Bosongo ngayo kumanyira mangana arele testi mwananchi aga netia korerwe akoba intaje naro. Okay. Nendo chineli boli liko boli gogaiga na Hassan sago boli ngambale in touch ne bintu bigendrete biri bigendrete sebinyoro mwanchu muligelie semambia bona bogotutumira ujumbe yagese namba ite studio 0788666663 guchyo mwali nto chikoba tugotwara na wansi misato igara kinibone gantura chago chibwata gotwata gakora amanyanga ngakibinyoro bigendrete igotwara chakere kuri Nyamira na koranga kire bono lembe ekera daktari mukoligereria because mubwata comparison mukoligereria healthcare ya ino ya Nyamira buna bone county o compare na Kisii county because bono mbia toligereria to compare na contrast mwikere birengo buna biri bosonge begete gose still mubwate amabaga matambe sana. Aya ntraikera mete ne reason ne obvious una Kisii mete ya renge municipality kale sana Nyamira ne county enke na Kisii ne mwate binde binge biko banonye revenue but rende we have tried sai we have tried although Kisii mutuera mona sana because eso kana nyagatari wana buna Kisii teaching and referral hospital nyagatari abeira na mona sana na ndende takonya abantu baitu Bosongo although na Nyamira ne one is coming up so rende togo cha samangana ya bakolie gas mono kwanyora buna barabu mbale mutu monake onye in terms of promotions because una promotions yetu nje ara nyoro sana sege kege tambe abantu bakunyone miaka saba taraba promoted nini lakini kero kwenda Bosongo bono muntu bari getu no muntu Nyamira yoko nyoro muntu Bosongo na bale mutu no necho chop group ibere okay so rende ntore maega toko nyara goteba buna twaikere no ntore magega but we hope maybe ndombi change na nderende Nyamira yaitaganda because no nintu ndoli koko okekero tori gosenya gatari muriro chire totari konyara como konya senga tari ubumanyi nto bwate kwanyora negento getege tayo ke como konya okay so na kitoka teba buna God willing ebinte bia ndere ko improve because nene ni ama match ya rabe changa moto nyagatari but one is a thing of the past and we hope ebinto unebyo de bi improve Nyamira ere na abantu banyora services ase obwana mono sana bia kigimo mwanchu muligereri unatwaga tebi gonde nilio giri munyagitari bono ntete kumwira murusie gotimbe dust gotimo so yes siasa timati go seda cha sororo anamono tunakuligereria ali agendeta sense ya Kenya muske Hassan yes matiangi no ale Gusii na aje tagateba ali magwagwa Nyansiongo na gateba ekerenyo chindege chimuligereti tali magwagwa actually ekerenyo Nyansie ko na Nyamaiya chindege chimuligereti je na gweta igoraiga tali mangana ndi chibwate nuko na guturwani je no guturwani ababande togotebekana twaroreka ni twajagire gosomoli na maene gose ngakisia se yabere bono liabe trense litukoria chuma aria se wodi ya Bosamaro omo sangire kana monane no ringororo woko mo rero mo gaka Bobakar ose jo asabu ya mugeni oyore semoke omo sana tuito Nyamira Kongo mugeni no yo mobwa abantu bari bachite kore rororo omo sike Fred Okengo Matiangi nekero yaikenga kia ya gukwana agakwana mangana akarorekananga iga ko uniform gosa komanya omonyamira n'abantu bechi wodi kirisa tonga esegiye muroje chindaga chigwetana na igoro gaiga agatebanga abantu bari baretere chinyanga teti baretere machere n'echingende ebintu biri minute ko kurwanero uburayi bwechi wodi kiria akaba manyinga ebintu biri bigo minute ko kubekese ya somorango ye esenge ngo tangasire kuborio uburayi okay naende kero gotegerera abantu buya nabokoranga abantu mpambe tugwanjirana na statement ya yenga esegieria igere beyond yo bwa musiye buri bokorigwa esegieria yabekirwa so murango Matiangi naende bono Matiangi nere egento kyakogera gotabe ngije kabireria igatagete ko segetana kubeka abantu baye chinguru ngerinde chikuro chiri chigoika mbamo obosoku
because na batete ngabantaba igo batagete konyore egento gekogera bambue eri bachigonsekerera tinji gwisaranza meseria nene bono ngaitoche kunyora libaga lyo gochora murayi umurunge I think tigadara korete se conversation timati gose se siasa yudo sororo yega ngaitoche kunyora libaga nyama ya se ina lyo murayi umurunge onya siasa yabere gati yo murayi bwense ne kiama kia UDA na Fred Matiang'i na Jubilee na bali chi affiliate parties biyamona sana litangani na inchengo likana renge kirege kia nyama ya ward patia se vitango vitale kwa nyara gutangeka nga kasuka kanda iga kidogo karabo mwaki ekura se by election yetwate wiki egoja lakini 2027 no tokale asori okoira tutamenyana naye uko mbele pati nene ntonde atakata evangelina yo meten siasa na siasa ne narrative kiro montate to create como suit como gokyo andira agenda saba na inchi ilinde bagokyo buna tight because serikali ngochere tebe ngorenda tuliko bakolere bintu gete na ngeke garatora gani motochorere candidate na team ya United Opposition inera ngochere ne candidate yabo koteba buna into etokorwanwa sengencho yo for example was Matiang'i so egento kero roron kelibuna asesa hii se by election sieci mwananchi ukawaida tari kwenda konyora ibaga diabene kochoro murayi oliaganeti igakwenda kumekeri we decision na ite serikali was opposition inero siasa ire mutuga se by election that's why kwara last week serikali ye kora no chief whip osoro no barenge kusi mona buna nyamaya barenge ororo bakora una musani one mheshimiwa Japhet Nyakundi kotema kwegerera umuntu UDA ne wiki yu na babantu nikibagendi pamoja na ngoko na baruno barenge nyamaya kotema go support candidate eri ya Matiang'i so ekero kuligereri kiro umuntu matema gusuma egento kiaye ne yensiasa of course oyo orabwe ne determine the political flow ya gusinga ye korori gochi because yebe gusiya yebe serikali yabo igo Matiang'i udiru chinguru ise ko Matiang'i ne na agwini yonero utwarire chinguru ati twani yabugire Hassan yes twani ne chebuge buno muskeke guswata ebire obo mana na bubore gonga bono ajingira niringa omwana inchi okawaida bono etaniwe era bono libaga liria yabwata lyo kurigereria abantu ari bakuburi chikura borongeri ndachora umuntu awenarate liwa liri ourirwe ourirwe bono liagendire ase chituoni chiri china na ibere chiaigoro chintu gukora bono ekero ku tema kubeke bigicha abokororanga Matiang'i wiki rintu akwanete moraria inga yaike ya sabu yantego soka isikulia sanse erinda ku ake kurate ake nangia sabantu baye erinde mbamo obusoku because bono egetekerera smaro kinga nabwate chinguru chia moire chinguru kurugusi erinda che gwisaransa sa meseri buna kwa roche yabo Kalonzo kuyo to sero gatebanga oyo tana gotenna kura bari bande bonsi ipi bari gokomanera sa mesa ya United Opposition baterere chikura igo bono lazima mubetereretie egase kapisa ebirogo biri byonse bitatu abire ekera abirire yori bona bakoba a de facto leader kurwa asensemo yagusi okay timanya tingo mwaki kura na chakora wege de facto leader Boniface by the way siasa ya serikali versus totebe United Opposition nero yara tebe to kara tebe gatigora genda de dusty coat goze mandate yeli bwate ngora abajagita ari be county ya Chabira yagera unyama yena bora jo ndako ganeti kwa madeni nganye 2027 onye oro muntu kwabe ko jire ko rugali iko onye oro ko rugali yabate ga abanyama yambanga neti na ende umuntu ora choro burayi toli ko twareta mabune lazima ambe ninche no umuntu ori ora choro totema como guide because twabire emyaka ebere tutabwati omu MCA totema ko konya no nyakara teme ko sika o manifest eri mu bi umuntu kwabwate eri totema ko konya ward ultimate goal to bwate no konya the ward yitu ya nyama ya ward na abantu bari barororo teri eri yakibinafsi unante tembe ko sino murai bwe konya bwe kasani individual totete to konya abantu baitu banyama
to sirio botakaboro toleta amagendera se ward itu ya Nyamaya. So omuntu oli orachoro etogosaba una amatuka yatigarete aenda akore egasi kigwika 2027 abana inchi ba Nyamaya mbamubekere tikiboka. Okay. Tokonyora una tarakora buya nene ntoko manteibono kurasuka kando abantu omuntu ndo mungaswe erinda akore egasi. Nibo ntigarite Nyamira lakini nabo ndochegega ni David Kurwanyangoge gaki MCA tigabatige omugabana akore emyaka yaye akore emyaka yaye nonya tali gukora egasi yaye please ata MC abafanyi kazi oyakuru kunga David Kurwa chinsemo cha Nyangoge narega iganara gateba nga lero nalitangania tuligereri which is good, thank you. Tigandara ligereri Suncliff Mbati from Nyamira. Nyamaya uliza, nimesikia daktari ameongelelea Nyamira hospitali. Swali langu kwake ni juhudi gani watafanya hadi madawa ziwe kwenye zahanati kama vile Nyansiankyo where he hails from, including Montera. Imagine mtu anatumia sha kupewa painkillers na chimugale kwa manyagitari malio gatakai nagera tutara Nyamira. Ambia mono sana mno sana Suncliff Mbati swali ya police neligia. But in terms of Yamaliogo procure, Ibono na inchi teli is not your mandate. Tebu ate mandate. Into mandate ya uno manyagitari no gotoke gasi. Na abantu balinkora batoke gasi yali elinde barabu bakore gasi. For example nya tokire omuchando ito iyo bono ine waziri ne department ya health ebwente ligereri because Nyagitari okwana Nyansangyo nero my home health center na Motontra is just a neighboring facility pia. Okay. So because ya unanto itu bakubweni worva of course we need medication chitoko Nyamaliogo tayo igamaliogo na wente gotoka. Personally nabongo enda ko reach out to waziri mwere serenda mangana y'abantu itu na kiba ukwana because I'm one of the leader from Nyamaya. Okay. Nabetakire nabondo nagendete kulika tinda amanye message yae nakaendete ku type breaking turas kwa bono twaligereri last week yakara twatiganite na Hassan gaiga twatebete nga email inko genda yali amini training ko genda yali Mombasa training ya chete Mombasa tukaraba karuga igabaramo bagogete bichabirite baikire Mombasa. Ntatu producer ne ambekire enkwana ya Winnie Odinga akwana asensemo ya Mombasa anana mono asetoro che myaka 20 yekiama kili tunda chungwa libakiro monto abande ba meni ubalirire bande basoka bali tigabu bono lende siasa ya chakiri kuna korosibwa Raila kurwasira mutinyo elsh bono batebanga matuka etire aksiriti tariki 15 wikira boni no mutinyo bona matuka abiri. Lakini nabondo chenge kunu yabuguligu kuna kubugigwere kuna korra barenga kibwenerete ikine gitotete kuligereria namono tete turachakira egento mwana unyagosira Raila Odinga Winnie Odinga kwana sechinsemo chia Mombasa ase batwara umuyego bwa matuka 3 bakuligereria ODM isabari ya myaka 20 na namono bakarangiria paka barayi bali bachagete ko baba kubeka lige na liyo boroso na gochake kya mekyo singwana yaye na kwanete mangana geteiga abira 3 nimanyete mo producer ne tigatobeke toigonkikilia kwanete. Something that I wanted to tell you. When it came to the matter of this broad-based government, the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship.
Hayo mengi na machache, asanteni. Bya Kigima. Asa. Winnie Odinga mubunge Sensemelia Iyala. Tebire muntu baegene toliko baga kuligiria ubwamate bwabo numusikenya gusira Raila Odinga. Yes. It is time bairane baligie delegates babe bagotoka baligire lingo chikora ubwamate bwabo. Oburu Odinga naira nerete lakini kora kwanire senkwanire. Bono oyeno mwana w'umusikenya gusira Raila Odinga. Omwana w'umusikenya gusira Raila Odinga parorekanire gagotarana tatu mwabo asekero mukutano asekere sabari ororekanete omanyete obobisi obonge na mangana mange bwa siasa obutatu mwabarenge gokora okamira otigagotebanga erebuna arorire omuntu oisanirete komane tio bwa mate bwenyuome akati ya ODM na UDA no mugakanya gusira Raila Odinga na endo mwenye gosugume narrative nga bono ryorio abantu aba barororo mbabwate capacity gosimba bwato kunyara gwokonda ku manage bwa matubo omanyire ko sleep ile karangararyo oso onyenye kasire karangarari menga egento ryori turakore no koira na sabantu National Delegates Congress erinde abantu boka abanyene batebenga obwa matubo mbuya abaraya baroro mbanyare ko boegerera gosimba konyara ebintu egenteka mu gusebibere ngo piki kurwa samangana yo mwana oyo umwana oyo yatate koreta egento gekororekana uburwanire bw'ikiameke egatagati y'abantu abake n'abantu barire myaka buna bona isamoke abo barorekanire ng'abantu abake b'imyaka meke abusaba saye buna bakuru kubotambe mbayiri bagayigiye ase chameye ekerengere rya kabiri omwana oyo igafire tinga nabonere akonyara kwa bumuteneneri bw'ikyama ya tatu mwabo asa tatu mwabo arengo murai na gatatu yaye yensi asa uno musikeke guswateba igakorra na oyo omuntu guturba mache otubira mache oyere ritatu mwabo arengo gotunde kuritu kuri amatanga na tabetiru musike umurai bwese nga aiga sende moino bagangange abongo koraki abongocha ikia amagana yabona keratura gokora ni cheke bichinkwane yicheke no gokora iga umateke masikani biya karoisa mokaru umurai bw'ikyama atanga mwana utale gokoraki talenge gokwana wano mwana uyo na ruria resinga egente kenche kire mbangwe tingo bangu lazima nkuwa na mangana osente kyo musimamo ogotenenagete ekerona atakiri gotenenagete erinde no ane simiri ruta kamwakiro muburi ngakitato minaga agendera ko mwakira erinde nenda murangeri aso bonjuru ri bwa serikali tukagete utagocha bakora umwana wose nanya oregento. Okay. Moske kwa igule buda Hassan yagateba. Nainche korengana nainche munyaruko yo Winnie Odinga. Ekana ngeli une party ya ODM ne party nene mete party cover for emiaka 20 taligento kere rais. Chipati chinga tungaralire miaka 20 chiasira. So ne party ye ne bwate resources chinyinge mana sana. Na anda is like nere ne space ya yate kweligeria sensemo ya siasa. Mete rikonya tatu mu abarari ebintu ebinge mbiro konya yabatangirete batari konya arakokora. But no ambono barore it is high time baso keisiko asengencho ibagarinde nande ndikaiyo tatu mu abori konya ole mutu yabo Raila Amolo Odinga takorete kanto kitaiyo. So for now nere ne space ya kuriki. And it's like enjera kwana tari comfortable Oburu Odinga utenere kiameke kia ODM because enchereria kwana una bantu ba NCDC erangerigo echeko koteba ngobwento kora kiamekyo iyo minute taisanegete no burai bwa isamoke Oburu Odinga utenere kiameke kia ODM. So basically esegi mbonenge ya engiru na ende bono ebintu mulero bire bintu mulero bire wancho muligere lintagete dande tonyore enkwane ndakwanete entangani konya tarakwanire anamona sate betenga mbale bakare ochekia meke ibwenete kugambira bedroom
boardroom chigwade chiora bochigendete koleta interpretation yere ntambe na ndimona baraibande na barombarorekanete gocha bako batebali batete gosoka guru kiama basoke uno gochingira baumiranete kwararekanete ngabaramura kinende na bekororekana ng'amang'ana na aroro. Wanatembea nasi mchana lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a boardroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Oleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. Tualigere tuare chingwana cha Hassan. Bono lende na boruche. That was the first appearance mwana uli abegetekera lile kwanye tuigwe ntangani ne yachiteko kole follow up. Lakini ise kuligere ling abara igete mbale bakale bataba bakale gotara butuko. Is the Odinga family kurua egendete kunganya kurua se more particularly iyo moskera ila Molo Odinga. Ekorole kaneta ete kunganya kurua so bwamate buli buko ambaka reka nabuga lenge na William Ruto. Omathina gotebio moraringa. No muskeke uswataire. Mbone segi achakire. Mbona naria igikirwe. Omwana oyo nagotebinga namanyete amangana amange no bobisi obonge nande murari nyanchira ntebeiga. Konye karora irare moyo. Nkwamba turi koteba ngatabuga ati muntu ase family yaye. Urarereka uratware chinguru. Na kerengo kyo gokora siasa gusura maintain siasa ase family. Nengane yagakwani guno musike moyi. Ngo musike moyi ga kuruoro Gideon yuri orekororeka na kore kwende lakini ya chakire kororeka nga abantu abatu prove wrong. Wale batalonga mu Gideon tamaitikende ekero tatumwe warenge gotinde kwa Gideon akamaze gukwana eke sigisi piwari also almost mukutano lyo mugema agatie kiro muntu gasaimenga kike oyo Gideon na ne kwa rotenga Gideon yatamire gutwara chinguru at least ne abangambari ngeri yabo yoka omwana oyo nere konye igari magegake esengite tatu mwabona akoroteki ari ngororo lakini omwana oyo kwaro gako na tatu mwabona ne mikutana menene akobe personal assistant yayo komwirira chinoti Igongo mwana oyo osomire sana until yesterday kera kwanete weekend ya manga speech chibera kwanire omwana oyo igarorekanete ko kwanchirana gusaba abantu nabogetie you know nakindate nabogetie birengerero by'abantu bikarorekana ngando cyo omwana oyo nabagoswase ebikuroto bya tato mwabo na ndateme gutarase bire number 1 omwana oyo gakwaneta mangana akwanda mo n'abantu abangi ayibona ekororekananga barabubu ne family yo mugaka Raila no yene kerebire bibi abari after one abantu bakona kogenda chipore baadaye kwarorere ngoburu igarenge almost yerabweka ensemo yaye na nsemo ye kororekana era as broad based aigaso mugati yo mugarerende alafu omungino Raila na abana baye na muswatu mu abaraira Ruth oyoromo women rebo okisumu na barabu bakororekananga kurwa tambe body language yabo ozo ukwana kwabo kumubere mangana atari gukwana mpaka muno mwana yatete gukwana umwana yiga kwana tabirengere ya mamu mwabo na muswatu mwabo na abantu bandi be family bona ase family ya Jaramogi boka abanyene babere ebingese bibere okay ebingese bibere akamogeta getego kwana na Ruto one on one na ndo already gego kwana amonera because Ruto na tebete ekarachi etoro atebete ngoburu igo kuarenga mumuru mwa Raila lakini gotani ko mumuru mwa Raila igo kuarenga musani oyo omonene ekama na ndo mugino Raila na tebeta mangana yenga kiyo yo gotinde kukwara yanga onya gwale utaka goikera Raila na ngana limbi nyosi utagete ko matabiri rigenda buya igo kuare ko nyoruburu
so bono Oburu na fire tinga umugaka uri umwabo nere bari ko banga gokomonera mangana aya family na yege siasa igo mugaka uri nagweta ko guri bagari yaye agendere ko banere voice lakini bono kwa iguru to gotebanga no nyine nganiriria broad based umuntu uri guca twarigamba gokomonere no mugaka Oburu na ro rata tano ne chi demand rutakataka gojokinga agatane chi bata the ministry 35 ebintu bunebyo igabona uwatana nekana kororo na ende oyo no rumuchaka no buwatana nekana gekora nko cyo no mugaka uri omoerio akaira nerio mwana buna bagaka bata kwende kwira ndi mwana yatanga yakirete umugaka aro chingo abere threatened. Okay. Oinasan Muske Boniface tigandara kubuliga. Yes. Raila ye iboira so mwana asa ndira ni riswali elio tukuribwatira niga ODM ekwamba karolekana abantu bale bae passivity koba ya Raila nande komochora Oburu Odinga ego yabete gitambo kiro kiabugango nanga baratigete family kura matanga bamanye kwikaranza sabono buna baikaranziriga bamanye guchaka gukwana because ekwamba karolekana nga kero muswati uli abatebanga bachikulikia some leaders bako negotiate paroro mu bwamatobo bwa broad based nga kibachi koboro that means discreditary buna bale ni arrangement ye party leader biamano sana litangani nkwabo uri kunegosera ira na yaro lengo ODM Raila na Raila no ODM na yako garabuna orocho 1 month down the line even we are changing ODM Raila na yaro ko whip abantu Raila was like a spirit get ki arwa so ime abantu iga yari ko boncho kani ko nyora abantu bakore bintu gete bitari kwereweka so bono wasiro ko kwa Raila kwa retro muchando asense mo yekiame ke kia ODM abantu banje te Kenya ngima but enjira ke genderete sayo watane ka kwa beire abantu mbaro bari kora bakari ko nyora against kurase government e batete bagendere na broad based government ye and mbaro bono baro batete kwa kasiasa ya bo future ya bere bari gereti asa tambe e batete kwanza nyuma bataraswa bari gereti ngane libya asobo gari mete basically previously ebintu bune bya broad based irairo manyano ga decide lera ago decide go ochire gochia na nden kwaro che nonye abante baga teberuna baba is always right onye kwan ne gandra bokere kana bokere tentoki na bokere so turi kunyara kumuburi swali yegende kiamina to kuburi baba li swali inde lions wono to bocha ikero koligereri noyo mintasa ni ateba omwisiko yo wino Odinga Ida mama Ida Ocheruth ochene governor ya Siaya James Orengo nko ikuna abori swali una between ODM no president yeito His Excellency William Samoei Ruto muganeti yo nde mono ngai ga ko bori boiko no ODM ganeti Ruto mono go se Ruto ganeti ODM so it means ogwatana neka kwa beire na ndo chimutua ogwatana neko uko kurangiri wini yarangiri NDC echo kwanda lingana liri it will be very difficult kucho kama up no murai urarae ODM urarae amonegesa kukiabagere okay asengencho ekero Jaramogi Odinga kwete 1994 according nere umuntu gwenda ko take over leadership yabagere arengo muske governor James Orengo nero gwenda ko take over so Raila karali ya rais boigo aganza ko banta ko rais ya party ya Ford Kenya ekara ko banta ko rais akagandi bamwe kiroga se chama enga kie yunga te kia lenga ko baled na kijana wa Maru ekara nyo na tari konyora ibaga ne yeko Raila chita kalisain 1996 akamenya gochoro akakore egetendo getali raisi imagine sayo muchumbe obusion de bwens erusie kero ari sainie korwe kero gacho lirate unanje na rule chame nje chama na rosiri chama yane ngao ne ronko bonere direction imagine bono iga lakini ila akakora 1996 so ekera akore gento keri Raila akaenda forward 1997 lili James Orengo chiko support kijana wa Maru president Raila akabuli president okay
na Raila nyota yabo na bya yoka igogotira agateka over so no nige ndebanya batebuna go sento chito chore go seningo go chokora go sene chama nini omochori omonto ora chigotenere sa kukia bagere tali go chogwa kirukura na monto nde bwensi igo tuwa go choko soka unabona matiangia so kire gusi ambire ko unite yaba gusi sinsi nyacha ya ruetororo onde na ro akrete matiangia kura andos hakuna. Okay. So kina gento yeko anda wapi ni bagere echamera ya ODM unatoka anda kuchimutua ya tekire Hassan kwigure boni na agateba murai ga uche kwimaji boniga ODM ne bwate balance yo gutaka konyora murai ure party leader Oburu Odinga miaka 52 82 years no mugakorosire igesa gukia bagere ngeta getekitwa murai okogenda kuchikubara bosio problem ya ODM ikora ba fixed kuruka litanga ni baranyore umuntu kwe majibu no murai because naroche ekero kuligereria umubunge bwemba ka assist Babu Wino na kwa netengwa na yale ngali agateba secretary general inabera bena lilio mwali nanyore libaga gukwa na somo yega bunoyo are they out baba ngite kosoka kurwa asyo kosoka kurwa se chama ondete yokobanga circumstances iko chiko betereria circumstances chiko imaji ekero circumstances chia imajirie bona yamba gutuka ngagaiga bamenyo mbakoretik mboyo omuntu jaga kurigio bamenyo amatuka magega konyororo ya kerora irare moyo omubungu Mbakasi East konyora kwaroriro wambire kwa babuno ria otari otanchireiri n'ababunge bari bande barenge very close to Raila Odinga ngo bare ko morra buna threat osiga ko bagosererio ubima bwabo bwa siasa gekogera ororekane gutwara chingurugete bono asama ngana yuko tebanga bari banga kuruka ase abotenere bw'ekiyama ituko ndiyo baragenda mukutana bagenda ekanisa bezi yekere kanisa ime Holy Family Basilica bose bagenda omusikiti uri matari ya town bose bagenda ruguraye Valley Road na bezi yekere bayibwane muntu tayo bago chukuywana because uko taywana na kwabo bareko bambuka abantu bodium nabo bakuyibwana lakini ekero kurigereri buya abantu bande mbare bayisiko babekire bigenga asi oboteneri bwe chameye elinde barode gose gochumutune koreki nechiko bakonya asenjera ya magose yende igabono ncha sokorora kwa numuraria tindo chinga litukondiro ororo omwana oyo Raila na isemoke na babo babu baranyore balance ose baranyore kurinde ekerengo kedige kogera bono ngati abaywana ne chameye bune gotenenerwa alafu nabagere osa abantu baluo nation na baragwe karonko barigereria una takwanda gochumutwaiga nkwanda bari gwateka chipande ibere na ende ebyamba binde bono ngocha koyemajibire kurwa sansa moya luo Nyanza abantu bari nkwanda bari gwataneka between North Nyanza na South Nyanza. Okay. Mwatekano otebekane no chikobaro mwanchu muligereri ni gotore asengwana yabona mambi tole na Boniface nabo igotuka bana Hassan tigambarangiri yiteli melimo asichinga kinandana mono nabokanda gobwatie nkwane yase umtandao Facebook tofollow bune soko TV ogenda sense melia YouTube tubwatie ororo na namono tonyara ko batokoranga nkikirikende tekokorekana na ese mambi yabono nigo togenda tekoligereri siasa nabona iga nigo tole ase ubukombe tobetetense miaka 20 yekiama kia ODM litunda anana mono Hassan ntagete turaigwa ngaki umusiki Oburu Odinga akwanete igoro yo gatebanga ODM kerabono liri baikara stemese ya founders table agatenena lindo gatebanga ODM ne chikabe serikali gose chikoba part of the government kubwata nabo bwango yo tugukore clip ekyo tonyorekia umusike Samson Cherargei nero gatebanga ODM bamanyanga mabagali manena matangani na ichoiri that there is no party in the world which is formed to be in the opposition. All political parties are formed to be in government. And all political parties aspire to be in government. And all political parties fight to be in government. And therefore our party is not excluded
and our party ODM is fighting to be in the government now in this broad-based arrangement, but even in future, either as ODM or in coalition with other political parties. So we cannot say that as ODM, we just want to be there. We just want to be there. We don't want power. We want power. Because how are we going to implement our policies if we don't have power? If you are going for demonstrations, sisi tuko broad base, lakini kuna viti mbili hatuwezi ongelea kwa coalition. President William Ruto na Professor Kithure Kindiki. I want to tell them waombe zile viti vingine mpaka ya mzee ametaa. Lakini tukienda any negotiation in building a coalition going into the future of 2027 to 2032, the Deputy President of His Excellency Dr. William Ruto is Professor Senator Kithure Abraham Kindiki, kwa sababu ya shukrani yetu kwa kusimama na kijana yetu Rais William Ruto. So I want to tell wenzangu, kama ni wale tuko broad base, kama ni wale wanataka tufanye kazi pamoja, viti yote mbili ya juu ya rais na deputy shaenda. So jipange, labda waombe ile ya kanisa ama sijui ya gani, but they should watafute ingine. Kwa sababu hii yako ni assured. Sini namna hiyo anole nini jiji? Magarara jiji? So Mr. Hassan, yandara chakira kuruwa sori. Yes. Oyo Oburu Odinga ngwa mwiguli tangani. Kwa mwigule Samson Cherargei mu Senator Onandi. Atebe birogo bitigarite ni biri bigoro biro bimbi bwatabanyana. Yes. Ba yoli bavuga ati ebiense bakabike nyoro nonye no gukoreria sekelisi baba barayoro. Bono ririkana natika go gotebia. Ngabono umugako Oburu Odinga obeire asagute. Ekera kwana ritwa kwana wiki iria kwana ase interview ya NTV. Igaro kana te kobo mugako kwanire buya ore balanced na ndo tate kora to bwamo. Lakini esabari ye wiki ya yamo na ndo amoro kigebi gichende ngao. Ekero mo especially ya resiringa kurunka nyomba omwana mumuru mwabo na bara atagete gwe prepare kuirobora yogwe chama kurwa sare. Wano mwe kurigere yororo chinchira chia goteire ororire ngabono tiga atenene akuana maiso marore ngere bono broad based wa karaki rago support ya na ndi gago tebege sengenche na ero murugi we broad based ya na ero yigegete ya korana ero na bago tebana ero idoto murumu abororo bono na inde na arore kana gukwana ngige ntubara ire gekepi as arrangement ye no wa deputy president iko meaning nga batagete ko rore kana kodia ba ko beke demand gete ili bamanya ko yandara go support ya serikali ya William Ruto na even beyond 2027 bagatabanga liori enye ikire ina re minimum lakini bono umusike Cherargei no muturubani botambe nere aseji demand ya jabanda bakona kobeka Cherargei yorore tigabatanganire erinda abaturubani abatebi liori gento keroro anyo to kwana negoro yibiru muganetie kwana ne bibo tureti ya nyumba 10 iyo wadiko ni kanisa lakini kekio mo president no mo deputy ya koreki ya chire lakini no statement yinaro igondo Cherargei yako yekwana ase Abraham Kithure Kindiki yakoroteki ali igata tagota ibinto biko okya mato Abraham Kithure Kindiki bono umuradi tiga neburi swali esi ase yebune kona kogenda umusike Ruto no muntu ukuriya ase chinamba chirakoreki chiratoke no muntu ratema koreta chinamba aise kurigerera mambi na nyore na Kithure Kindiki tari coach koreta chinamba chiri chiganegi na ase na aragenda ayo chinamba icho orengera tunatige Kithure Kindiki ase kerogokeri. Okay. Daktari. Yes. Politics. Bora nere. Ambia kabisa. Bono ekro kuligirerio mo sikio Oburu Odinga. Ekena ngeli as pa enchire bintu bitene ine sai no nenchira abega tu obisi kwa boliri swali rikonyora wanza ntoko chibeti enchira abega tu obisi ka abega tu obisi n'abantu babwata interest
ne nini ya broad based government paka netibuna babege to muntu ori baranyare ko shagwisi bwango erinde baende buna bataita siasa is about interest no nya babo Oburu Odinga bani ngane chi interest ya babwate akina Gladys Wanga au bonds batirende no nyino yonde njira kwane to rengo orenge njiriria kwana buna between abantu babere ngota to yonde tali buna ata te no era broad based again tate temba kini power ekine digo lirikine oroche na ria kero wona bawo chugoche negotiation na bawo ta ndoje ntoto te na kick okay onya ntoyo genteke kotara toli ko chimoino koira na toli moino so Oburu Odinga are igare sai igare onyagerigwo na mangana ari no wino Odinga kwanete egerere ya moire na bone ya bidi ya soke kabisa tigaswe serikali eme na magoro onsi abere mete konya agutene na iga kando wonu amwira atene no onsi abere erinde segi ne chiko chanya ona na bwata ndorambo bwatsi kurwa sesema ya serikali togo chance sesema ya chiragei botambe na jete kurutamangana dari muntu otanjiti amangana aromba kanyaruta botambe so at the end of the day chikura numbers kai numbers chikotoka chiri echira se kiture kidiki usese chira toke as broad based kego buna sem broad based mwana siasa tayora choro muntu na bako bomia lakini nkyo woza na krakia mesa onya to wadi ngento woza na krakia mesa baka ko beke be anda te bus usori ne bus na yo ga ndi bona banda bana digo bodves agateba uri ne bus usobe kunse ye bus egari yo tache ingo chererege ya kwanera Hassan chererege ena watabinga ere buyeka usana bwate muntu gite kurumaya kwa mwali script ya mate kwane no chererege go sago kwano ni bia go kwere ba bateba ngakero korole sese go koga omanyana na korotaki omanyana na ro omanyana ne sese go chererege igari ge nyombe ya na rogoro gaiga ase bagoro ge nyombe ke kororo ga na inde bino musiko ya tabire chererege chi statement chiaye tadi na chire chiekene echineti statement ya gukwana sobosubuwa kindiki orombereri oyo no okumurari seriria amotebinga na yororo igende ko discusswa na kini rende karokoro ga asasi ya somusike innocent ekero chererege ya go soka isika go tebanga agakindiki no ore kero kiao ngiri gukwanerwa igo ya kwanerwa na ende no che amatukana maya kindiki na ichita gachaka go na gosereria na gosereria na womo ko manyanga ni kindiki keruge ke karokyo tindiko paraki tindiko getiga bono erinde ngira na maya gasini ya siringana rinde pricing osoko beruruka nkore kwararekanire libagari arinde kurwe buronge abagara bari ordinary go sabantu balu nyansa ordinary igo bari ko gani babu we nabo mo motenenere bwe chama because na bakorana nabo atuwanchirirwa na inde abantu aba bari bimyekemeke na bari ko ba trusted ne chama na abantu ordinary lakini bona isenge buno musikata bire abantu bari babwate chi interest riri mugaka asirete nkwe gwetege kabanga ngorengo iwe wa mangana iyo origikogireka ochaka kogana isia bwango bararenga kibaga kora urai bwe chama botaramisa bari mugaka tara bikwendage kurwa kurbuindi go chaga ya kabanga oyo ndo bekiruntenenera Oburu Odinga okubiku kwa yuko intenenera simbarati agachaka gwetanana na ndiri ntu omukwarire wiki eria agachaka gwetanana niganga yaige kororekana igata gitugo teneneri gwecha ya ODM agachaka kwenda Kisumu kwerende oyina akuru mpaka rito katebanga na mbwango yana ona erengo korarama erinde akini ligo liriyaye yero chukoira echama ya ODM ataramye ataramukia wakirwe dafurao mukutano wendire Mombasa igo mukutano uri orenge ntayari wo celebrate lakini njinga getenga esenge nchiyo gutaka ko manage cyameye bwango naende matuka manga ataragenda umurobiri wakorwa bo confirm abarayi okay because boronge umurobiri wo confirm abarayi be chama igo ole gokorwa ari aso ogochengera emyaka 20 osena ni DC yari gokoraki yari karangirirwa so neri ligi kwa National Delegates Council nere gwenete goikaransa eros decisions bali bali ngalia nababugata nituramanya akigalia nituramanya gusona nabantu bakiri no baiti babigete uniform igende gegera chiko gwengereri gukotini yabono igwete
ekerugute Winnie agukwananga umanyete etubwenete kogenda tuligi validation ku NDC kwamanya kuigwa babu wino goteba nonya ninje moroje tin sign gento that means a process ili yako ruali yarenge mo over appointive kubwelia aba delegate bari karansi bakore chikura of course nabona abuna omo chano koraki obuchiko chakera omuntu ese goto confident so aggrieved na bakwimuka genda ko tiateba ego tukirikia rangi tugo Mombasa igokia renge ogochengere emyaka 20 ekeronga kyoko gendo gochengera alagumenya bachora barai and that is why mwana yagotebanga ntuganetie NDC echora barai so igase birengere bi mwana oyo mbiringa ki egentike gya korugaiga it is possible even to kirigi akora tu under the influence also ogosegetwa kurwa segete isiko asabantu babegeto buru ikirige to kiarege ya process ye chama ande to kende ngire na beri mpona kurigia akeroko rabako wanga barayi bari na babangire turi korra bako tebanga sifuna nawe ata confirmed uzatawe confirmed na bako ranga ngo secretary organizing Ruth Odinga deputy party chairman Otienda Amuru nango lakini karo kurigere area watabe deputy leader Oburu la yiri teria sifuna lile so wako makoranga oko swana na wakuru isiko kwa ili chinguru ase chameria andeke na kita yetu kwa chameria morembe kiende getalichi kwa chama morembe na kikyo hasadi yakwanire igondo chechi abere chitaika isato ne chitaika 12 ntata tondo mutumo kumusinda lakini tutaragenda tata mu director ito abeke clip kyomosike munye muraibwense William Ruto bunakiranete aso musangerekano yo bwoko inyora buna bachagete kyamagio DM ngwana ya yarwe toro tukoirana no tugochakira umwanchu muligereri na mono tugendete kubwati umuri bwe kyamagio DM 20 years lakini ana mono chingwana chia kwane toro. Number one, the Honorable Raila Amolo Odinga is a great Democrat. He believed in structured political engagement. He believed in a political party. In fact, I dare say he believed in ODM more than his supporters believed in him. Let me repeat that. Raila Odinga believed in ODM more than those of you who were his supporters, including me then, believed in him. And that is why the party stands up to today. He would do anything for ODM. He would make any sacrifice for ODM. He would bend over to accommodate people for ODM to succeed. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Gagendrete gotose mwana boire bokia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno
kumurikira marwaire n'obugwenia nyoro muroberio bw'obugima n'obuchenu na Caroline Mausa kera rituko Jumatatu chinsa ibiri cia butuko ime ya Nsoko TV oboroso bw'umuguse eye ne Nsoko TV oboroso bw'umuguse obuma n'urugendo ya kigimo mwanchu muligiri bwa Nsoko TV chetri chitaika 22 maiga yichinsa isa tubona mambia na mono rero lituko litanga ningo twara tore murubiri bwe turubini no murubiri ochikoba okuligiriria lyagendete gokorekana ase chinsemo lakini murubiri wigocha chinsa inyabuna chigoika chabona mambia noyo minto Ishmael magara na mono rikao na gwetaga alia sense Emilia newsroom ngangare gochichaga igato taranda konyo mutimo kontu abeke nkwana yumurai bwense Dr. William Ruto dintu akwanete iki litukanyora ababegete chiko bichiria chiarenge chieli tunda Mr. Sanyonye kuinyorete goyarenge omoseneta bwe county ya Kericho nabo igo tukarora dabarai bande babegete go bia ODM. Bono finally president ya chete founders meeting dinner na era kabeke go bia Orange ayara kaireli bagalio komotogia umuske Raila Odinga buno mwana demokrasia lakini omwali ngetongira kwaneta gatebanga nimanyete simbago na wanteibali nchuga na erabwe kukwanta no munwa na ndaka manya kubiki kingese getigie nkwananga no ni mirubigie yegendere tegaiga mumanyete kwabako kwanengo karateki nkororo. What does that mean? Una ritu akwane wiki elia nabo ere maana gosina bere boigo nga omusike William Ruto nariere tobote ekiama ya ODM oseri runa tu akwana se language yo wiki elia na hata getenera nyora nsemo yari itongo aso umugondo uyo omare munyagosira lakini umuraria umusike uyo goruko William Ruto no motogo gukumi number 1 ikiara bona auru getari ase dineria chinjira atagete gotogio mugako uri konya gotabingo yule muganga yule mutu gwa kumwareri yule omuntu uri omukabira you know bakale ko muroke personality cult you know a great tribalist enga kichi campaign lero kera chiete ase function iri edina akarorekana nande kabwate bigiche ngaopi ka gotogio mugako uri garenge democrat mugako uri geneta ase byama literally Ruto igagukwana kire nkwana kira somukutano gento kende yose Ruto agukwana igatetage kwana asakoreteki asaberete irinda agokie omuyego ya asakoreteki aberete taigoteba bintu bire bya kene na ende bintu bikoreteki umuntu ora follow through bono asokorekana okugwechi nkwana chirichi yaye number 1 kira goteba maiso marore na ndikagetengi cyo sukomburi ko no gotereria na okoboko kwa yankororo gwetera so buru Gladys Wanga Junet Mohamed babo Kaluma gwaro jona Junet ga ukamba utikilia ngantuka na watu ategetwe ayana na babo jo so iwo minini asokorobereri kumuruberi abantu barengaria almost yeno sutara swanga tabanga na kala bagwetia baraito kumanyango baeteti abantu barari almost yeno subabe kire uniform cho ODM it is possible bakaroteki ebaruete as UDA sababu gore to street namba ya kabere Ruto kama batabanga manyete iwana ruwa kitui na ichagaiga aba akarona chaga abantu ba ne ba UDA ngo kagera barenga na tigire UDA ngana beka yelo kwaro le bano ngara kiri na inde na ratigambeke ego pia ya Orange yani bono oyonere Ruto manyane olijikara chinjinge koma teva na genda to paraki to gobeka kabako kwayo kwa ororo lakini ninki na hata gete korora guse na nyore buna ritu akwane wiki eria na nyore kengese kieri tunda erinde kemokonye ase chikure chikokoki chigocha gocha mutugaiga so igo bono okoboko kwaye kware ngororo namba ya kabire na hata gete korora guse na nyore ase moye kengese kieri tundeke na ende ebinde bibyo sipia renga goteba taringa Ruta abimineti Ruta akobiteba erinda agokie election ya Luo Nyanza arare kananga na abwata masikani amane naso mugakoria na nda agatebe gento kendenga igasomete siasa sabantu babiri litangania semoi nase umusikira Raila Odinga. Okay
interpretation yengwana y'umurayibwense ya mukoli bwemi umurayibwense no mu anasiasa gato mu ngaini sana no mu anasiasa ore very sharp na ndo kumanya kiago kwana nga yako gekwana. That's why no nyan 2027 yeye it will need opposition united bakolega asiere nene sana kucho komarusie kero tekali raisi ase ngencho ekero kulgiri bintu byaye injira ko bange bintu byaye abago te no te bien ntogete andoko te bien ntogete abu na ndoko convince inde shwa bintu bya kwana dali Mombasa abantu barenga bamutegerete mbache te kibamaite buna president yitumba skanda na Raila sana tutamenya ose nekene ose no bakora muboka babe president wa Nairobi ramanya patirende kero korigereri inche munando cyo kumutua eisa ko be bintu bya beire bikomono asare nto shtuka konyora bune party leader ya ODM ne president yaito William Samoei Ruto. Party leader ya ODM kwa pe president yaito William Ruto ngange yu Hassan bate igoro mini muisondeli botuko mugabana bwe county ya Kisii na tebekanete wetera ne ngwana ya umurayibwense akomate binchudiem igo mugabana tali ne sekirenga kilikia mumuruli yominto mumuruli minto tali na matieng no asewana iga ndande unari twakwana ku wiki no gwateria arati igaro chinga na bwate survival ose chances chugo survive ase chama ya ODM na wano igento gekogera arati ago kama out very clear nga Ruto nju ase ODM Ruto ise ko irege tambukiro kyo so ODM nabo arati akororanga nanyo ole survival chances ose nanya aroko yana okay ara yanira ase chame okay lakini no nyini gari Mombasa ekero mo nene bwesare ngikokwana abantu mbale bamukwanirete ko runsari nga ki inju ODM esa utini ba Ruto nsari nga ingia ODM ekera abantu wale bamukwanirete akamawataka kuna jamaa hapa ameniambia hata Simba Arati amekuwa fanya nini akiniambia so meaning uno musikeke kiguswa tabire okonyare kana nkororo aise koligereri buya ando bato bere ga goteba nandi iria acheta functionary yarenge cia achete oyo akamukosereri sana Sifuna akamagaburi Sifuna yenga Sifuna no manya tenga nje na chake to ODM no matenga na bonko rangerio mukutano founders to discipline so okonyare kana ngororo kende gyosi omusiko yokurukunga William Samoei Arap Ruto na areke pokokora kende gyosi ogija survive politically ande una tabire no mwagi sabu ake sabu boya yorenga UDA yabere too unpopular and more especially igago chiko chaka kowechi kurua siji by election yechikono chiko cha next week 27th of this month chi by election chiri akonyoranga chinyinge chia mumuirense Ruto rasmata ake korengereria aita ko rebrand UDA gose anda tegerera iga agenda umugima so ODM umato ODM nebwate una diria agatebire kara goroje campaign nga igingo mustakalt enyo ole management yesiri niga abantu bado male bene to DMP okufa kupona so na bako genda oro erinda tele kuburukanya bado wono gono mutoka tele kuburukanya tibaro cyamara goto ndiko sinjisa nayo barabara okay wachumuligereri kwegure kurwa aso musike Boniface Kegusu na asa nyangau semambia bono twaringana baru tukwa na siasa tabgia siasa neke na magendero twara yakwa ni rasi ni kurwa se chinsemo chichinya gitari cheito ikebo cha nande ntaitasa ntochiche tuigore wono nande gitabu tuligereri ngangi kenda tase kubira se siasa anamono no mwama toito Tanzania twata tuligere kiningo ta no director ito chialire tagete ngeo munye gitari doctor ntaituru birengere byo byo mwali anene mono segeta abantu bawo bali okora abanyagitari batebi future dero ro zenye teyo utotangazirere teyo gato manye teyo mbi amana sana li tangani ngoira kwa kambi amana sana se TV ito yensoko asenchera yoko ngarigani ochana nje go kwanera ase TV kombi amana sana na ndega asmo kora nengia na rano nyine gari gitanere ko nariyo chanda nasi ngome gotoka chinsema chamiruka na rabuna karongo sororo na rona nenso ko TV bekire ngai uchingaro jeke usiji konyo kobuka ingo jikoligali nganyara nenso ko TV so lende mwa
mwachire nkuma ande mwendere no moyo yo abo konyoru na none gesaku gitu kyo mugusi kyanyorira obasemia bona konye gesaku kyankyo eli akabere ntebi ase abanyagatari bali bamintu twendere kubwatrana na ali astraga ni support and yons tabindu bitu bitaraikirane ase BH clinic officers toteme ko bisugume elinde bikirane na promotion chinenjere chikwamete torebu na waziri pamoja na county government ya Nyamira babikiranire ikyo mweli abantu baitu banyama ya ward toko sabuna mutuo gochori obogocha obogochori bwo murembe buka next week na ndo choro murai urakonye ward yaito kwa jumla ande ngonya gukwana ande botambika abantu maragonya gweta batake kusuna ngendosi ke gustara endosi monto de bwensi na inche ngaro mwaki ekura ngocho wake ekura litukeli so una mete botambe slogan ya na yesa tutangane chengo bagana tiga yesa batangane asoba chori obule mutu biamona sana asante biamona sana Mr. Boniface Kegusu Hassan tukule tulingi biamona moralia na ndasiri bagarinde asiri tukoria rero eri tonyare ko batugukwana n'abantu bamintu mu gusiasa aberete ase chi semo chonsi na inche tiga bwata na mono yo mintu musike Boniface aso kuburia omorembe ase jiba election chikare wiki gocha na ndi chonsi chikororekana chira ase binyoro bito bya Nyamira manya abantu ba Nyamira ase Nyamaiya Ekerenyo na Nyansiongo abantu bauchi wakiru chikura n'abantu baminto abantu bari bawaka ekura n'abantu baminto ntuna abantu abamo nto base kutwara gento kira tuiteria manyinga tigachikura cyaku oyo kubwabwe agende noyo gotigara atigare aira nakore gasiende ngao because basumanda ko kare gento gete eliyo togendera Nyamira yaito na ende ntebe ngalingana linde umuraria onye ekwente kegeko kyokonda kumurusyo mugabana obisi keko genda keko chikoba ngetiga abantu ne keko bagusenga ngeba ngetiga abantu ne chingoma china na sana abantu baro ne chingoma lakini omwali opi mbate ya abantu bana ba magwawa nga na magega mborabe biamono sana na magega mborabe bantu ba magwawa baigure na indo chegega David Magito gateba biamono asoko murubiri uyu na ndagateba nigo yariganeti go chikoba ase timu iliyo kumwakera umusike matiyangi chigura na ndamono agateba erena amanyete chi tactic cy'umurayibwense Dr. William Ruto na ndamono nabo liri boli gego cyase umusike kegusura kiribona ase chinga kichiteyo akaboli nga kire ndara chikoba yago balance imirimo yaye ya ubunyagitari na siasa inegati ya reaction jiritwanyora ase mambia bono mwanchu muligeri nimbaro chibali bonsi pimwarenga ase ensemeli ya Facebook na abatebiri biamono anene mono sokonyora libaga koba na intu asumurubiri bwensoko bwakire twalingi na Diana ogenda sensemeli ya kabiri nchinguru ku Innocent Onyango tukubwatirana na barbecue na ara kuna kuligeli chikamera na kurua sensemeli ya kabiri no mwana umawawa John Tess John Kebatino ale na boy Rosemary no ale sensemeli na igo tukwire linga biamono tumira ne mambi tonyara kwa tokora buya na muna twakoderero biamono